Di ujung selatan Banjarmasin, tepatnya di Jalan Sungai Jelai, Kelurahan Basirih Selatan, berdiri SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin, nang saban hari menjadi saksi perjuangan kecil anak-anak untuk menuntut ilmu di tengah keterbatasan. Saban baisukan, para peserta didik di sekolah ini harus berangkat dengan sandal kapit, melintasi jalan nang rusak parah wan tergenang banyu. Di ujung selatan Banjarmasin, tepatnya di Jalan Sungai Jelai, Kelurahan Basirih Selatan, berdiri SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin, nang saban hari menjadi saksi perjuangan kecil anak-anak untuk menuntut ilmu di tengah keterbatasan. Saban baisukan, para peserta didik di sekolah ini harus berangkat dengan sandal kapit, melintasi jalan nang rusak parah wan tergenang banyu. Kada jarang ada nang tergelincir lantaran jalan licin bercampur lumpur. Bagi warga, pemandangan banyu menggenang di sepanjang jalan menuju sekolah sudah menjadi rutinitas nang sudah biasa. Muhammad Rifal wan Najwa, peserta didik SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin, wayah takun di Prima TV baisukan Selasa 11 November 2025, memadahakan, kadang tegugur lantaran jalannya licin wan genangannya dalam. Kalau kada berangkat sekolah, takutan ketinggalan pelajaran. Ulun tadi tadingsir di situ, tang, jalannya licin banar. Ulun setiap hari tadingsir tarus di situ, di aspal, supaya kawa basepatu. Karena banyunya dalam, kalau nggak dalam baru pakai sepatu. Bisa sih dibaiki aja. Kenapa? Supaya bisa jalan lebih baik. Emang kegelincir, kalau salah jejak sedikit aja kegelincir. Namun perjuangan mereka belum berakhir ketika tiba di sekolah. Halaman SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin tergenang banyu, membuat aktivitas belajar di luar ruangan kada dapat dilakukan. Walaupun pihak sekolah menyediakan panggung kecil sebagai pengganti lapangan, tapi luasnya terbatas membuat bubuhan peserta didik kada dapat berolahraga wan bermain dengan leluasa. Bahkan nang lebih memprihatinkan, kondisi bangunan sekolah sudah kada layak pakai. Beberapa atap plafon rusak wan berlubang, sedangkan toilet sekolah miring wan nyaris ambruk. Edo wan Alia, peserta didik lainnya, menyatakan setiap kali hujan kami khawatir kalau atap kelas tiba-tiba runtuh. Mereka pun berharap agar pemerintah segera turun tangan. Takut ai. Kenapa takut? Nimpa di atas. Ini memang sudah lama kah? Lawas dah. Diperbaiki. Supaya? Tidak kehujanan lagi. Terganggu. Kenapa? Atapnya bolong. Perbaiki atapnya. Supaya? Supaya tidak terganggu. Biasanya kalau hujan gimana? Ruang kelas? Basah. Aktivitas jadi terganggu jadinya. Kondisi sekolah nang memprihatinkan ini sudah bertahun-tahun. SD Negeri Basirih 10 Banjarmasin seakan terpinggirkan dari perhatian pemerintah kota. Meskipun letaknya masih dalam wilayah kota, akses menuju sekolah terasa nang kaya menuju pelosok, jauh dari kesetaraan fasilitas pendidikan nang dijanjikan. Padahal visi misi kepemimpinan Wali Kota Banjarmasin Muhammad Yamin wan Wakil Wali Kota Banjarmasin Haja Ananda nang menekankan pemerataan mutu pendidikan, menciptakan generasi cerdas, sehat, wan berkarakter, seharusnya jua menyentuh sekolah-sekolah di kawasan selatan. Faktanya, pembangunan infrastruktur pendidikan masih lebih banyak menyasar sekolah-sekolah di kawasan perkotaan nang sudah dijangkau, sedangkan sekolah-sekolah kecil di pinggiran masih harus berjuang menghadapi jalan rusak, ruang kelas bocor, wan halaman sekolah nang tergenang.